Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Судья Олеся Русакова сывлӑх сунатӑп. Паян Чӑваш Ене ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Раҫҫейӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Марк Шмулевич килсе ҫитрӗ. Правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа IT-отраслӗн аталану ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Марк Шмулевич каланӑ тӑрӑх, ҫыхӑну отрасльне тӗпрен ҫӗнетме май паракан закона алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 10 000-рен тытӑнса 250 000 ҫын таран пурӑнакан ял-хулана пурне те волокнопа оптика сечӗсем кӗртмелле. Михаил Игнатьев ку вӑл питӗ вӑхӑтлӑ тата кирлӗ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Енӗн ӳсӗмӗсем те аптӑрамаҫҫӗ. Карас ҫыхӑнӑвӗпе республика территорийӗн 98 процентне хупланӑ. Тӗслӗхлӗ вулавӑшсене интернетпа ҫыхӑнтарнӑ. Министр ҫумӗ Михаил Васильевича хисеплесе отрасль аталанӑвӗн стратегийӗ кӗнеке парнелерӗ. Паянах Марк Шмулевичпа Михаил Игнатьев электронлӑ ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен компанисен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра IT-предприятисемпе карас ҫыхӑну компанисен элчисем пухӑнчӗҫ. Ҫав йышра Мегапьютер Intelligence, Мегапьютер Tech, Диасофт, Интернет-сервис, K-Systems, Информатика, Информстандартсофт, Мегафон, Билайн тата ыттисем те. Пухӑннисем отрасль умӗнчи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулу икӗ сехете яхӑнах пычӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Ҫавӑн пекех ҫыхӑну министрӗн ҫумӗ Марк Шмулевич паян Шупашкарта Russian Startup Tour Round Show уҫрӗ. Ку вӑл пысӑк малашлӑхлӑ инновацисене пурнӑҫлама пултаракан ушкӑнсене тупса палӑртмалли ятарлӑ проект. Чӑваш наци библиотекин залӗнче лӑк тулли ҫын. Кунта инноваци тӗнче экономикине тата инфраструктурине ҫӗнӗлле аталантаракансем пухӑннӑ. Стартап вӗсен проекчӗсене ҫутта кӑларса пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Ӗҫсене Мускаври сумлӑ экспертсем тата Финляндирен килнӗ паллӑ бизнесмен, Сколково фонд президенчӗн канашҫи Пекка Вилеккайнен хакларӗҫ. Вӑл пулас экспертсене бизнеса ӑнӑҫлӑ аталантармалли меслетсем ҫинчен каласа пачӗ. Russian Startup турӑн виҫӗ тӗп тӗллев. Чи малтан эпир Раҫҫейри предпринимательсене йышне шута илсе палӑртасшӑн. Иккӗмӗшӗнчен, форум тивӗҫлӗ пурнӑҫланасса шанас килет. Ҫавӑнпа та проект вӗҫӗнче кашни хулапа регионта предпринимательсен ушкӑнӗсем йӗркеленмелле. Виҫҫӗмӗш тӗллевӗ вара сирӗн умӑрта. Пекка Вильякайнен пурнӑҫ тӑршшӗпе 24 ҫӗршывра ҫакнашкал проектсем йӗркелеме пулӑшнӑ. Бизнеспа вара 13-рех кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ун чухне вӑл хӑйсен ялӗнче пурӑнакан 250 ҫынна пӗр йыша пухса пулӑ тытса укҫа тунӑ. Хӑй 40 ҫула ҫитнӗ тӗлнелле Пекка Вильякайненӑн ушкӑнӗ 19 пине ҫитнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӑл ҫынсене бизнесра пулӑшма шухӑш тытнӑ. Инноваци енчен хавшакрах вырӑнсене тухса ҫӳресе ҫӗнӗ сывлӑш кӗртнӗ. Раҫҫей ҫамрӑкӗсем питӗ ӑнӑҫлӑ проектсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Анчах вӗсене пурнӑҫа кӗртме вара никам та пулӑшасшӑн мар, тет бизнесмен. Апла стартап-форум ҫакна пӗтермелли пӗрремӗш утӑм. Ҫитес вӑхӑтра экспертсем Хусан, Томск, Красноярск тата ытти хулана ҫитсе курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов. Ҫӗршыв тӗнче кризисӗ чи малтанах промышленноҫа витӗм кӳрет. Пӗлтӗр промышленноҫ производствин индексӗ 2012-мӗш ҫулхине ҫитеймен, 95% кӑна. Пирӗн ҫӗршыв тӗнчери суту-илӳ организацине кӗни чӑваш экономикине те витӗм кӳнӗ. Кун пирки промышленноҫ предприятийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Промышленноҫра 2013 ҫулхи лару-тӑру ҫапларах йӗркеленнӗ. Чӑваш Енри предприятисем кӑларакан продукцин сутаслӑхӗ чакнӑ. Ҫавӑнпа ӑна сахалрах кӑларма пуҫланӑ. Ҫак пулӑм тавар туянакансем тӳлеме пултарайманнипе ҫыхӑннӑ. Кунта нимле те синкер курмастӑп, терӗ Михаил Игнатьев ларӑва пуҫланӑ май. Республика тупӑшӗ 9,2% ӳснӗ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин йывӑр тиевсем турттарас енӗпе тӑкаксем пулнине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫ-хӗле укҫа хывакансем сахалланнипе сӑлтавларӗ. Промтрактор вагон йывӑр тиевлӗ вагонсене виҫӗ хут сахалрах кӑларма пуҫланӑ. Тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗренпе ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Енре атӑ-пушмак, хими промышленноҫӗ лайӑх аталанать. Электрохатӗрсене, апат-ҫимӗҫе, транспорт хатӗрӗсене туса кӑларас енӗпе тата металлургипе кӑтартусем аванланнӑ. Экспорт 84% таран пысӑкланнӑ. Уйрӑмах Август, Химпром, Промтрактор ку енӗпе ҫӳлелле кармашнӑ. Промышленноҫра вӑй хуракансен вӑтам ӗҫ укҫи 19 000 тенкӗ. Анчах Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран ытларах шалу илекенсем те пур. Республикӑри ЭКРА, ВНИР, Динамика, ЭЛАР организацисенче 29 000 тенкӗ ытла тӳлеҫҫӗ. Кунта пухӑннисем малашнехи тӗллевсене те уҫӑмлатрӗҫ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем ҫавнашкал тӗлпулусем питӗ усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Регина Кубайкина, Ольга Григорьева, Сергей Рябчиков, Республика. Раҫҫей халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн Шупашкарти филиалӗнче паян ӑслӑх конференцийӗ иртрӗ. Вӗрентекенсемпе студентсем паянхи ҫивӗч ыйтусене тӗнче ҫӳллӗшӗнчен хакласа сӳтсе яврӗҫ. Конференци секцисене пайланса ӗҫлерӗ. Патшалӑх, вӗренӳ, экономика, политика, культура ыйтӑвӗсем тавра хӗрӳленсех калаҫрӗҫ. Кунта аслӑ шкулсенче вӗрентекенсем, аспирантсем, наука ӗҫченӗсем, влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем те хутшӑнчӗҫ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашнисӗр пуҫне вӗренӳ тытӑмне ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелли пирки те калаҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне интернет урлӑ Швеци ҫӗршывӗпе те ҫыхӑнчӗҫ. Седертельте хулин вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Йотта Сандин видео ҫыхӑну мелӗпе калаҫӑва хутшӑнчӗ. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Мускав, Киев, Хусан, Липецк, Минск хулисенчен пухӑннӑ общество деятелӗсен наука ӗҫӗсене итлерӗ, усӑллӑ сӗнӳсемпе канашсем пачӗ. Пӗр ӗнерен 7000 килограмм сӗт. Етӗрне районӗнчи «Ленинская искра» колхозра иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх сӑвӑм чи пысӑккисенчен пӗри. Хуҫалӑхра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Етӗрне районӗнчи «Ленинская искра» колхозра эпир ахальтен пулмарӑмӑр. Республика шайӗпе сӗт суса илес тӗлӗшпе кӑтартусем чаплах мар пулин те кунти фермӑра вара сӗт-ҫу ҫӑтмахӗ. Пӗр ӗне пуҫӗнчен ҫулталӑкне 7000 килограмм сӗт суса илеҫҫӗ. Етӗрне районӗнче ку чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри шутланать. Хуҫалӑхра пирӗн икӗ ферма, икӗ участокра. Сӗт яратпӑр эпир тӑватӑ сӗт заводне яратпӑр ӗнтӗ. Хамӑр республикӑра та яратпӑр, юнашар республикӑсене те яратпӑр, регионсене ӗнтӗ. Хакӗсем пурте сӗтре те пӗрешкелех. Шутлас пулсан дояркӑсем пӗр 7-8 илеҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсем икӗ сменӑпа ӗҫлеҫ. Пӗр сменӑпа ӗҫлес пулсассӑн вӑл, значит, пысӑкрах пулать ӗнтӗ. Дояркӑсем ятарлӑ оборудованипе сӗт суни ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать теҫҫӗ. Тахҫан фермӑна ирпе ирех тӑрса килмелле пулнӑ пулсан, халӗ вара ҫемье валли ирхи апат пӗҫерсе хӑварма та вӑхӑт ҫитет теҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш зарплата анне вырӑнӗнче фермӑра ӗҫлесе седьмой класра 140 тенкӗ укҫа илсе малтанах шутлаттӑмччӗ мӗн тесе. Качча каяс пулсан та мана ферма ӗҫӗ тесеччӗ. Качча килсессӗнех ялта пурӑнкаларӑмӑр. Кайран тем килӗшмерӗ хулара. Пенсие тухсассӑн так ялах чун туртрӗ. Малтанхи шутланӑ ӗмӗт ман пурнӑҫланса пычӗ. Кунта фермӑна тухса ҫӳресессӗн чун уҫӑлать. Килте те кил хушшине тухсассӑн выльӑхсемпе мӗн тӑван унта калаҫатни, мӗн тӑван вӗсемпе, мӗн туса каять, чун уҫӑлса каять. Пысӑк тупӑш илесси, паллах, фермӑра вӑй хуракансенчен те нумай килет. Акӑ Шупашкарта аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк ветеринар пухнӑ пӗлӳпе ялта усӑ курма шутланӑ. Хам ял ҫынни пулнӑ пирки ял хуҫалӑх хуҫалӑхри чӗрчунсем мана ҫывӑх пирки ялта юлма шутларӑм. Кунта ӗҫленӗ ӗҫлеп тата ҫак вӑхӑтрах эп хамӑн специализаципе тата дальше вӗренетӗп. Эп 12-мӗш ҫулта аспирантура вӗренме кӗртӗм. Саша паянхи кун ытти ҫамрӑксемшӗн ырӑ тӗслӗх. Колхозра паянхи куна ҫамрӑк вӑй ҫитмест. Кунта техника ҫӗнӗ, ӗҫӗ вара пурин валли те ҫитет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Паян наци телерадиокомпанийӗнче Чӑваш Енӗн Федераци Канашӗн сенаторӗ Галина Николаева пулса курчӗ. Республикӑна вӑл ӗҫпе пӗр эрнелӗхе килнӗ. Халӑхпа тӗл пулма палӑртать. Ыран Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансемпе тӗл пулӗ. Культура ҫулталӑкне уҫнӑ мероприятие хутшӑнас кӑмӑллӑ вӑл. Галина Григорьевна ир-ирех наци радиовӗн кӑларӑмне хутшӑнчӗ. Вӑл тӳрӗ эфирта иртрӗ. Радио итлекенсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Нумаях пулмасть Мускаври халӑх радиовӗнче тухса калаҫни ҫинчен те асӑнчӗ. Ыйтусене ҫӗршыври тӗрлӗ кӗтесрен йышӑннӑ ун чухне. Кашнине тӗплӗн те туллин хуравлама тӑрӑшнӑ. Сенатор каланӑ тӑрӑх, Раҫҫейре пурӑнакансем Чӑваш Енӗн экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑвӗ пирки те кӑсӑкланнӑ. Республикӑри кану вырӑнӗсем пирки ыйтса пӗлнӗ. Хӑшӗ-пӗри чӑваш халӑх историйӗпе те интересленнӗ. Галина Николаева паян наци телевиденийӗнче те пулчӗ. Кунта тӗплӗ калаҫу кӑларма хутшӑнчӗ. Федераци Канашӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗ. Умри тӗллевсене палӑртрӗ. Иртнӗ ҫул пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗшӗн питӗ асӑмлӑ пулчӗ. Совет Федерацийӗнче эпир Чӑваш Республикин кунӗсене ирттертӗмӗр. Ҫавӑнта пирӗн комитетра ыйтусем пӑхса тухрӑмӑр. Ҫӗнӗ закон, вӗрентӳ законне мӗнле йӗркелесе пымаллине, мӗнле йывӑрлӑхсем пуррине, мӗнлерех тата улшӑнусем тумалли ҫинчен калаҫрӑмӑр. Министр тухса калаҫрӗ пирӗн вӗрентӳ ӗҫ министерстви Владимир Николаевич Иванов тата депутатсенчен председатель. Краснов пирӗн комитет, социальный комитет пуҫлӑхӗ тухса калаҫрӗ. Эпир унта питӗ лайӑх ыйтусем ҫӗклерӗмӗр. Дополнительное образование пирки тата профессионально-техническое образованисене реформӑласа региональная программа ҫырса малалла мӗнле те пулин материальный базӑсене ҫӗнетмеллине ремонт тумалли пирки калаҫрӑмӑр. Вӑл ыйтусене ҫырса хутӑмӑр. Халь малалла кӑҫал правительствӑпа, федеральное министерствӑпа ӗҫлетпӗр. Малалла ҫав ӗҫсем пулса пырасса шанса тӑратпӑр. Аса илтеретӗп, Галина Григорьевна Раҫҫейӗн Федераци Канашӗнче 2012-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫларӗ. Сенатор тивӗҫӗсене пурнӑҫланисӗр пуҫне вӑл республикӑри лару-тӑрупа та кӑсӑклансах тӑрать. Йывӑрлӑхсене татса парас тӗллевпе час-часах халӑхпа тӗл пулать. Ҫӗр илес тесен муниципаллӑ пурлӑх реестрӗнчен информаци кирлӗ пулсан ялта пурӑнакансен халӗ район центрне кайма кирлӗ мар. Иртнӗ ҫул вулавӑшсене нумай енлӗ пулӑшу центрӗн тивӗҫӗсене панӑ. Ҫӗнӗлӗх мӗнле пурнӑҫа кӗнине Надежда Яковлева тӗпчерӗ. Муркаш районӗнчи Кашмаш библиотекинче ҫын яланах йышлӑ. Шкул ачисем акӑ уроксем хыҫҫӑн килте ӗҫ тума килеҫҫӗ. Аслӑрах ҫултисем вара ытларах чӑваш кӗнекисемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Библиотека яланах информаци ҫӑлкуҫӗ пулнӑ. Уйрӑмах ялта. Пӗр-пӗр ыйту сиксе тухсан сӗнӳ-канаш ыйтма килекенсем чылайӑн кунта. Библиотекарьсен кун пек чухне ӑҫта каймаллине ӑнлантарса пама тивет. Халӗ вара ҫак тивӗҫе туллин пурнӑҫлаҫҫӗ вӗсем. Муркаш районӗнчи библиотекӑсем пӗр чӳрече мелӗпе иртнӗ ҫулхи утӑ уйӑхӗренпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Хальлӗхе 25 тӗрлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Вӑл шутра ача садне черете тӑрасси, ят-хушамат улӑштарасси, ҫурт-йӗр фондӗнчен хваттер илесси. Светлана Вьюшкинӑна виҫҫӗмӗш ачине ҫуратсан ҫӗр лаптӑкӗ тивӗҫнӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен документсене илме вӑл ялти вулавӑша килнӗ. Ҫӗн ҫулччен кӑна обращаться тунӑ. Халӗ уже документ алӑра. Малтанах телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерчӗ мӗнле документсем кирлине. Тепре кописемпе килнӗ те. Халь виҫҫӗмӗш хут. Малтан пулсан мӗнпур документа илме район центрне кайма тивӗччӗ. Постановлени хатӗр. Эсир ҫавӑнпа та ҫак расписка ҫинче мана что постановление получили тесе ал пусса паратӑр. Икӗрен районтан пӗлтереҫҫӗ хӑҫан килессине. Хальлӗхе библиотекарьсен те уҫӑмлатман ыйтусем пур. Йывӑрлӑх сиксе тухсан вӗсем пӗр-пӗринпе тата техника кураторӗпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх пирки пурте пӗлеймеҫҫӗ-ха. Ҫавӑнпа та пулӑшу мелӗсене халӑх патне ҫитересси пӗрремӗш вырӑнта. Нумайӑшӗ сайт тӑрӑх пӑхаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. А сайт тӑрӑх пӗлменнисем вара эпир вӗсене ҫав тӗрлӗ собранисенче, заседанисенче пӗлтеретпӗр. Пухусем пулаҫҫӗ, ҫав пухусенче пӗлтеретпӗр ҫав ыйтусене. А пӗлменнисем пӗр-пӗрин хыҫҫӑн, наверное, пӗлеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе библиотекарьсем те хавхаланупа йышӑннӑ. Район центрӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта пуҫтарӑнса семинарсем ирттереҫҫӗ вӗсем. Ҫитес вӑхӑтра вара библиотекӑри пулӑшу мелӗсем татах та ӳсӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи журналистика уйрӑмӗн студентки Сочири Олимп вӑййисене халалланӑ фотокурав йӗркеленӗ. Маттур чӑваш хӗрӗ армспортпа туслӑ, вӗренӳре те аван ӗлкӗрсе пырать. Ахальтен-им республика Пуҫлӑхӗн стипендийӗпе ӑна виҫҫӗмӗш хут хавхалантарнӑ. Олеся Игнатьева пурнӑҫне ытларах чухне арҫынсем суйлакан ӗҫпе, спорт фотожурнализм профессийӗпе ҫыхӑнтарма тӗллев лартнӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи республикӑри, Раҫҫейри ӑмӑртусене час-часах тухса ҫӳреме кӑмӑллать. Паллах, алла фотоаппарат тытса. Ҫӗнтерӳ саманчӗсене ӳкернӗ куравра вӑл Сочири спортсменсене хавхалантарасшӑн. Ӑмӑрту вӑхӑтӗнче тӑвансем, юлташсем хавхалантарни питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать-ҫке. Маншӑн ҫакӑнти кашни сӑнӳкерчӗк чи хакли, анчах та чи-чи хаклисенчен эпӗ универсиадӑра ӳкернӗ сӑнӳкерчӗке калама пултаратӑп. Спортсменсене чӑнах та хамӑн спортсменка пулнӑран ӑнӑҫу сунатӑп. Йывӑрлӑхсенчен ан хӑраччӑр. Мӗншӗн тесен спорт вӑл спорт, унта ҫӗнтерекенсем те, выляса яракансем те пур. Вӗсене юлташӗсем, ашшӗ-амӑшӗ пулӑшса пыни пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та чӑтӑмлӑ пулччӑр спортсменсем, ҫитӗнӳ тума вӗсене сывлӑх сунатӑп, ӑнӑҫу сунатӑп. Олеся армспорт енӗпе Раҫҫей чемпионӗ. Армлифтинг енӗпе те ҫӗршывра вӑйлисенчен пӗри. Спорт пурнӑҫри ҫитӗнӳсем патне ҫул уҫса пынине ӗненет вӑл. Ҫак кунсенче Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗпе Екатеринбургра вӑй виҫме хатӗрленет. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.